Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: апарламент адепутатцәа рыԥсшьара сентиабр мзахьы иаргеит Жәлар реизара аилатәара аҟынтәи анҵамҭа. Аԥсни Боливариантәи Ареспублика Венесуелеи акультура аусхк аҟны аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы ҿыц далхуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба атәыла аиҳабыра алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәаақәҵаратә роль иазкны. Атәыла ахада иргәалаиршәеит 2006 шықәсазы аусԥҟа шҭыжьыз иакәу адәныҟатәи аполитика амҩаԥгараан Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәаақәҵаратә роль азы. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, ари аусԥҟа инақәыршәан, анагӡаратә мчрақәа русбарҭақәа ишаруалу инарыгӡо жәларбжьаратәи аусурақәа рзы адырра адәныҟатәи аусқәа рминистррахь ирырҭаларц, жәларбжьаратәи аимадарақәа, аофициалтә ныҟәарақәа, аконсультациақәеи аиҿцәажәарақәеи рнапы зҵарҩуа, мамзаргьы анапаҵаҩразы ирыдыркыло адокументқәа рзы. Убри инаваргылан, атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит лассы-лассы аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа рныҟәарақәа рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистррахь адырра шыҟарымҵо. Рауль Ҳаџьымба аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистрра напы ианиҵеит аиԥш зеиԥшу аҭагылазаашьақәа зегьы ртәы ашәҟәы ианҵаны изнаргаларц. Аԥсны Жәлар реизара адепутатцәа реилатәараҿы ирылацәажәон азҵаарақәа хԥа. Урҭ рахьтә ҩба амшхәаԥштә аҿы иарбан, ахԥатәи алагалан. Адепутатцәа рыбжьыҭарала азҵаарақәа ахԥагьы рыдыркылеит аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Аилатәара аартуа Жәлар реизара ахантәаҩы Валери Бганба иазгәеиҭеит адепутатцәа ироураны иҟаз аԥсшьара уажәы иаамҭаӡам ҳәа шазиԥхьаӡо. Жәлар реизара адепутатцәа реилатәара аартуа аспикер Валери Бганба иҳәеит, адепутатцәа ақәшаҳаҭӡа рыԥсшьара сентиабр мзахьы иахгатәуп ҳәа шиаԥхьаӡо. Апарламент ахантәаҩы иазгәеиҭеит, аԥыза-министр данышьақәырӷәӷәа, аминистрцәа зегьы рнапынҵақәа анынарыгӡо аамҭазы аҳәынҭқарра азакәанԥҵаратә усҳәарҭа ԥсшьара цаха амоуп ҳәа шиамԥхьаӡо. Отставка правительства или отставка генерального прокурора, я думаю, в этот момент нам уходить на каникулы не совсем целесообразно, поэтому, если вы не возражаете, мы продлили на какой-то срок работу весенней сессии, а потом уже компенсировали эти каникулы за счёт сентября месяца. Амшхәаԥштә инақәыршәан, Гьаргь Агрба адепутатцәа ирыдигалеит абгаԥсазы азакәан аиҭакра алагаларазы апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц азы. Уи инақәыршәаны 53-тәи ахәҭа аҩбатәи, афбатәи ахәҭаҷқәа харҭәаауп. Адепутатцәа ари азакәан апарламенттә еилак аҿы акырынтә иахьалацәажәахьаз инамаданы, еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә ҳазазы азакәан апроект аԥсахрақәа ралагаларагьы. Гәцарак рыла излацәажәаз азҵаарақәа иреиуахеит. Апарламент аҿы Аԥсны Ахада еснагьтәи ихаҭарнак Дмитри Шамба адепутатцәа ирыдигалаз адокумент. Уи азкуп апрель 14, 2015 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара напы зҵаҩыз агәабзиарахьчареи аҵарадырреи анаукатә ҭҵаареи аспорти атәылауаа рсоциалтә маҵзуреи русхкқәа рҟны Аԥсны аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа русзуҩцәа ркатегориа хадақәа рулафахәы ашьҭыхразы аиқәшаҳаҭра. Дмитри Шамба адепутатцәа иреилиркааит ари адокумент уажәы алацәажәара ҵаҵӷәыс иамоу атәы. В бюджете 2015 года были заложены обязательства, исходя из подписанного соглашения. Однако финансирование по ним не осуществлялось, и в некоторых районах, вот, в городе Сухум, в Гарьевском районе, эти обязательства, которые возникли из международного соглашения, были выполнены за счёт средств местных бюджетов. Принятие и ратификация этого протокола позволит Владимиру Ивановичу по тем категориям и в тех районах, где эти выплаты не осуществились, компенсировать, в том числе и заплатить. Адепутатцәа ирҭиз азҵаарақәа рҭакқәа анроуа анаҩс, аиқәшаҳаҭра аратификациа азура абжьаҭаразы иқәыргылан. Адепутатцәа уи еицҿакны адгылара арҭеит анаҩс, Жәлар реизара адепутатцәа русура иацырҵеит ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Боливариантәи Ареспублика Венесуелеи акультура аусхк аҟны русеицуразы аиқәшаҳаҭра ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит иахьа имҩаԥысыз аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Аиҳабыра убасгьы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәа, егьрыдыркылеит дара ирызкны ақәҵарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Латынтәи Америка аҳәынҭқаррақәа рҟнытә Аԥсны ахьыԥшымра раԥхьа иазхазҵаз ируакуп Венесуела. Ҩ-ҳәынҭқаррак аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵахьеит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, акультура аусхк аҿы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра шьҭарнахыс амч амоуп, избанзар аиҳабыра иара иақәшаҳаҭхеит иахьа. Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи рыбжьара аҵараусхки азанааҭдырреи рызхаҵаразы аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵара ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит аиҳабыра реилатәараҿы. Иахьа уажәраанӡа Урыстәылатәи аҳәынҭқарреи Аԥсны аҳәынҭқарреи рыбжьара аиқәышаҳаҭра бжьаӡамызт аҵареи аквалификациеи шьақәзырӷәӷәо адокументқәа рыгәрагаразын, разхаҵаразын. Убри аҟнытә иахьа иазырхиоуп аҵара ишалгаз ала адокументқәеи рдырра, аквалификациа иазку адокументқәеи Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара азхаҵаразы аиқәышаҳаҭра. Араҟа иахьазыҳәаны иазгәаҭоу алагарҭатә ҵареи абжьаратәи апрофессионалтә ҵареи иреиҳау аҵараиурҭақәа ишалгаз ала аҵареи адокументқәа роуп. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашьақәгылашьа. Иара убасгьы аԥсахрақәа рыларгалеит аиҳабыра уаанӡа ирыдыркылахьаз ақәҵарақәа. Уахь иаҵанакуеит аетилтә спирт аагареи арыжәтә џьбарақәеи ауараши иааидкылан рыҭиразы аԥҟарақәа. Аԥсны аимадаразы азакәан инақәыршәаны, арадиоцәқәырԥақәа реихшашьа шьақәырӷәӷәоуп. Аиҳабыра убасгьы аԥсахрақәа аларгалеит афымца лашара ахархәаразтәи уаанӡатәи ақәҵара. Аминистрцәа реилазаара алахәылацәа реилатәараҿы Гагреи Гәдоуҭеи Аҟәеи рраионқәеи Афон Ҿыц ақалақьи рҟны аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыргыларазы адгьыл ауаа рзалхра иақәшаҳаҭхеит. Аиҳабыра реилазаараҿы ирыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакаҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥган аусурҭатә ҭыԥ ахаҭабзиаразы астатистикатә ҭҵаарақәа. Ас еиԥш иҟоу апроект авторс дамоуп астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакаҿы аус зуа Инал Габлиа. Иара ихықәкы еиуеиԥшым анаплакқәа рҿы аус зуа ауааԥсыра русуратә ҭыԥ аҿы рхы шырбо аилкаара ауп. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аусурҭа ҭыԥ ахаҭабзиаразы астатистикатә ҭҵаарақәа рзы атест шьақәгылоуп 12 зҵаара рыла. Уи иахысуа зегьы рҭак аныҟарҵалак, еилкаахоит русурҭатә ҭыԥ аҿы рхы маншәаланы ирбо-ирымбо. Раԥхьаӡа акәны ас еиԥш аԥышәара мҩаԥган астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа рыбжьара. Уи алыҵшәақәа иаадырԥшит уаҟа аус зуа русура бзиа ишырбо, ахаҭабзиарагьы шыҳараку. Ари апроект автор Инал Габлиа иҳәоит ас еиԥш атестқәа аусзуҩцәа рыбжьара амҩаԥгара даара акыр шаҵанакуа. Уи дара ирынаҭоит алшара рхы ԥыршәартә еиԥш. Астатистикатә ҳусбарҭаҿы ес-хымз, ма есымза ҟаҳҵалоит убри аҭҵаарақәа, ираҳҭалоит убри 12 зҵаарак, иҳахәаԥшлоуп аҭагылазаашьа шаԥсахуа, нас даҽа идеиақәак ҳаур, ма даҽа проект ҳалагар, ҳахәаԥшып ауаа иргәаԥхо, иргәамԥхо. Сгәы иаанаго, даара алҵшәақәа бзиазароуп, избанзар ауаа иргәаԥхеит, изыԥшуп иаҳау, иарбан балл иҳамоу, иарбан процент иҳауз. Астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Кама Гогиа илҳәоит ас еиԥш атест лара лнапхгара ззылуа лусуцәа рыбжьара амҩаԥгара ихәҭаны ишазылыԥхьаӡаз. Ари ҳазҿу апроект макьана алҵшәа ҳәа иҳамоу иҳагу иҳабзоуп еилҳаргаз макьана. Уи иацы, иахьа, ҩымш-хымш иҟалаз усуп. Мызкы аҩныҵҟа уажәы аус адаҳулароуп. Дасу аусуқәа ишанырҵаз еиԥш, алҵшәа ҳақәшәаны, ҳхы ҳариашароуп. Уажәы аусураҿ шыҟоу аиҳабы усҟак ихы ақәкны иусуцәа дырзымныҟәаргьы ҟалоит, ус иахәҭаӡам аусураҿы. Усуцәа роуп уара усура ҭызго. Аусуцәа русура бзианы ианымҩаԥыргалак, аиҳабгьы илҵшәақәа еиҳагьы еиӷьхоит. Ари аҳәынҭқарратә наплакаҿы аус зуа иазгәарҭон ас еиԥш иҟоу атестқәа рымҩаԥгара дара рзы акыр шаҵанакуа. Ҳԥышәа аизырҳареи аԥхьаҟа ҳусура аиӷьтәреи рзы ицхыраагӡа дууп, рҳәон урҭ. Уи азҵааратә усура даара иаҳгәаԥхеит, избанзар уаанӡа ари иҳадгалаз азҵаарақәа уиаҟара ҳрыхәаԥшӡомызт. Иаҳнарбеит ҳалшарақәа ӷәӷәақәа, иаҳа иҳалшо, иҳалымшо аусураҟны. Уи даара ҳара иҳахәоит, избанзар ҳусура иаҳа еиӷьҳартә разы. Астатистикатә усбарҭа ахаҭабзиара аилкааразы астатистикатә ҭҵаарақәа рымҩаԥгара раԥхьатәи шьаҿоуп. Агәаҳәара змоу аусбарҭақәа реиҳабацәа алшара рымоуп ас еиԥш иҟоу атест рхы иархәаны аусуцәа русурҭа ҭыԥ аҿы рхы шырбо аилкаара. Фатима Гергеԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Фидель Кастрои Никита Хрущови 1963 шықәса рзы Аԥсны ианыҟаз сасцәаны ирҭан аԥсуа ҭаацәара Ҭаркьылаа. Усҟан иҭыхыз афотосахьақәа рыла еиқәыршәу афотоальбом ҭыжьын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра абзоурала, иара убасгьы еиҿкаан ацәыргақәҵа. Латинтәи Америка аԥыза Фидель Кастро Руси, Асовет Ҳәынҭқарра Ахада Никита Хрущови Аԥсны иаҭааит 1963 шықәса азы. Аделегациа иалаз ааԥхьара рыҭан аԥсуа қыҭақәа иреиуоу Дәрыԥшь инхоз Маҳҭы Ҭаркьыл игәараҭахь. Асасцәа ԥсыуа ҵасла пату рықәҵан, инаԥхьан ҳреспублика усҟантәи ахадара, абыргцәа, атәылаҿы инагаз ауаа. Ирзырхиан аԥсуа чеиџьыка. 20 инарзынаԥшуа афотосахьақәа ҭихит афотоҭыхҩы Константин Ҭаркьыл. Убарҭ рыла еиқәыршәоу, ҩбызшәак рыла ишьақәгылоу афотоальбом аӡыргара аартуа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба еизаз ирзеиҭеиҳәеит альбом аҭыжьра шаԥшьгахаз атәы. Получить доступ к архиву, семейному архиву фотографа, который делает фотографии. Это вот здесь он у нас присутствует на последней странице, Константин Шаибович Таркил, который, вот мы его нашли, вот он сейчас здравствующий, да. И вот его камера, которой он сделал эти фотографии. Тенгиз Тарба сам известный фотохудожник, фотограф. Он, значит, съездил вместе с Алиной Айба, наша сотрудница, съездили они в Дурипш, пообщались с этим человеком, сделали сканы фотографий из архива и написали историю. Вот Алина написала историю, которую затем мы перевели на испанский язык и уже создали такое первое в истории абхазо-испанское издание такое. Виачеслав Чрыгба иара убас иҭабуп ҳәа раиҳәеит альбом аҭыжьра иацхрааз зегьы. Иара убас иҳәеит, аԥсышәалеи аиспан бызшәеи рыла ишьақәгылоу ари афотоальбом ишраԥхьатәиу, уи аҩ-милаҭк реимадаразы ишшьаҿа бзиоу. Афотоцәыргақәҵа иалахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ, аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа рхаҭарнакцәа. Аӡыргара иалахәыз аҵарауаа ракәзар, аамҭа цацыԥхьаӡа арҭ афотоҭыхымҭақәа аҿлымҳара шроуа атәы рҳәеит. На эту тематику очень мало публикаций и практически нет никаких фотографий. Это очень важная частица истории, которая дошла до нас. Я думаю, что пройдет время, и еще большим интересом будут пользоваться эти фотографии. Огромное спасибо, что вы нашли и сохранили, и выпустили такой интересный, прекрасный альбом. Маҳҭы Ҭаркьыл иҭаацәара ахаҭарнакцәа ракәзар ирҳәеит, усҟан дара рықәра шмаҷызгьы ишыргәалашәо, асасцәа анырҭааз амш ргәараҭа ауаа рыла иштәыз. Ааԥхьара рыман усҟантәи Аԥсны аиҳабыра, атәылаҿы ҳаҭыр зқәыз абыргцәа уҳәа. Аҩнаҭа аԥшәма Фидель Кастро ҳамҭас ииҭоит аԥсуа хаҵа имилаҭтә шәҵатәы. Афотосахьақәа рҿы иубаратәы иҟоуп ԥсыуа ҵасла асасцәа пату шрықәырҵаз. Ҳҵарауаа ирҳәоит, ас еиԥш иҟоу аҭоурых ҵакы змоу афотоқәа рыхыԥхьаӡара шмаҷу. Фидель Кастро Дәрыԥшь ақыҭа данаҭааз аҽны дызбаз аԥшәмацәеи асасцәеи ргәалашәараҿы дынхеит. Кубатәи аԥыза иҿцәажәарақәа рҿы изныкымкәа ҳтәыла аӡбахә иҳәахьан, кырынтә еиҭеиҳәахьан аԥсуа чыс агьама. Асма Чакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла аилатәара. Уаҟа зҵаара хаданы иқәгылан асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩ ҿыц иалхра. Уи азы иаԥҵан быжьҩык асахьаҭыхыҩцәа злахәыз аилазаара: Ельвира Арсалиа, Виссарион Ҵәиџь, Витали Џьениа, Леонид Ианықь, Адгәыр Ӡиӡариа, Руслан Габлиа, Адгәыр Амԥар. Аилазаара аӡбамҭала Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩыс далхуп Адгәыр Амԥар. Асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәылацәа зегьы уи азы еицҿакны рыбжьы рҭиит. Хәышықәса ари аидгыла напхгара азиуан Адгәыр Ӡиӡариа. Уи аамҭа иалагӡаны иҟаз аихьӡарақәеи ауадаҩрақәеи ртәы иажәахә аҿы дырзааҭгылеит Адгәыр Ӡиӡариа. Асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалоу зегьы иҭабуп ҳәа иарҳәеит имҩаԥигоз иусуразы, иазгәарҭеит иара убасгьы ҿыц иааиз анапхгаҩы уи иус иациҵар шакәу. Аҟәа ақалақь ахадараҿ ицәыргоуп ирҿыцу аҳҭнықалақь асаит. Аҳҭнықалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа ажурналистцәа излареиҳәаз ала, Аҟәа анапхгара рҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа ирхадоуп русура зегьы ирбо-ираҳауа аҟаҵара, административтә ԥынгылақәа рхыԥхьаӡара аиҵатәра, анаплакқәеи аҳҭнықалақь ауааԥсыреи русеицура ахаҳара ашьҭыхра. Ақалақь ахадара асаит ҿыц аҟны ауааԥсыреи асасцәеи еилыркаарц рылшоит аҳҭнықалақь аструктура, уи анапхгара, анапаҵаҟа иҟоу анаплакқәеи урҭ рнапхгаҩцәеи, ианаҭахха ирылшоит урҭ рышрымадара. Убри инаҷыданы еилыркаауеит Аҟәа ақалақь аҭоурых, уи аҭыԥ ԥшӡарақәа, ақалақь аҿы аус зуа анаплакқәеи аорганизациақәеи ртәы. Асаит аҟны иалукааша ҟәшоуп ихадоу адокументқәа. Уаҟа ахархәаҩцәа ирыԥшаар рылшоит ирҭаху адокументқәа рсиа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Асабша мҽыша амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, асабша аԥҭақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Амҽыша уахынла 8 ақәа леиуеит, ҽынла еилгоит. Аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 32 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра 80% ҟалоит, аԥша изадуп, секундк ала аласра 3-5 метр, 8 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 16 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал уахынла 19, ҽынла 30 градус. Очамчыра уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 14, ҽынла 32 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәдоуҭа уахынла 23, ҽынла 33 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 14, ҽынла 34 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы амш зеиԥшрахо ала еилыркаауеит иааиуа амчыбжь зеиԥшрахо. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа аманшәалареи, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.